Buonasera, buonasera a tutti voi, benvenuti, benvenuti qui allo Stadio Olimpico del Ghiaccio. Alps Hockey League, sono di fronte ai Sportivi Ghiaccio Cortina Nord e l'Hockey Jesenice. Vi do la formazione della squadra ospite. Jesenice schiera i portieri, goalkeepers con numero 33 è Zan Kuš, il numero 30 è Mattia Bunka. I giocatori col numero 8, Siga Ulukaro, col numero 15, Kostes Lima, il numero 19 è Tom Sawyer, 26 per Dejan Adrovic, 69 Miha Oblak. In attacco col numero 5 Jakob Pecnik, il numero 7 è Val Maran, il 10 Jaša Jenko, 13 Gal Soja, il numero 14 Elias Lesnica, con il 17 gioca Elias Robert Prevelin, il numero 20 è Grega Kolar e il numero 22 è Erik Svetina. L'allenatore della squadra di Jesenice è Nik Zupancic. Gli arbitri dell'incontro, the refs of the game, sono Hans Erben e Federico Stefanelli. I giudici linea, linesperson, sono Marco Broni e Petja Burnic. Skipper, el numero 33, 33, Jean Hu, el numero 15, 15, Jorge Liva, el 19, 19, Thomas Oliver, in ataco el numero 5, 5, Jacopo Pecchi, numero 10, 10, Yasha Yenko, e el numero 20, 20, Grega Cobb. Starting line-up for Sportivi Ghiaccio Cortina Apo. Goalkeeper 46, Antti Karjalainen, el numero 40, 40, Brandon Fortunato, 47, 47, Chad Di Cornero. 4,04 del Veneto, di Venezia, numero 14, era ritardo del gioco. 2 minutes penalty for delay in game. grande. Prosecco DOC Rosé, lo stesso Italian Genio. Un modo nuovo e sorprendente d'esprimere l'eccellenza. Prosecco DOC Rosé. Osa il rosa. vita più in grande. Prosecco DOC Rosé, lo stesso Italian Genio. Un modo nuovo e sorprendente d'esprimere l'eccellenza. Prosecco DOC Rosé. Osa il rosa. secondo tempo, con il capolinea la partita. Un minuto per secondo tempo, second period. andà più in grande. Prosecco DOC Rosé, lo stesso Italian Genio. Un modo nuovo e sorprendente d'esprimere l'eccellenza. Prosecco DOC Rosé. Osa il rosa. ricordo i prossimi impegni casalinghi dello Stadio Ghiaccio Cortina Asolo la prossima settimana, qui allo Stadio Olimpico, sabato 8 novembre, ci saranno i ricordi del Sisal, mentre domenica 9 novembre ritorneranno gli austriaci.